Ogo. Mulai bwswk tha, bwswk kamo thago? Mulai kaisa 20 taka. 20 taka. 30 taka. Tinta kainwi 30 taka. Kainwi 20 taka ye, 30 taka. Kainwi ye. Oh. Ga muphrai khe, muphrai khe. Muphrai khai 230 khai, khali tongmani ta 300 rwnai nwng tongnai hwnkhe 330 taka. Joto bai? Joto ye. Oh, suboi. Ga. Ga o mulai tinta khe bwswk rwnai? Tinta khe 45 taka khlai kha. 45 taka, 30 taka maya? Maya. 30 taka si thago. Maya, 30 taka maya. Nwng tuma khamkho. Nge thago maliya. Maya. O arse dogan tongla se nang aro phalimani de ba? Ai aro dogan arse. Oh. Phali agi aro. Bithi rok rwjak na ble. Angkai. Tamo, nai simi time la mana. Tinta. Tin phone 45. 45. 40 taka maglak diba, te 5 taka ni berkhi rwna sa. Mano, rwna sare. Te 5 taka kwrwi bangte. Do risi ta kisa thago, ui sisi. Ai yago bo rang rok kwrwi bla. Tinta 40 taka ni abo bwswk paikhe 12 taka taka. Do te 5 taka ni bo risi de, ko chwng jotono Debbarma phung bara bla. Ang abo ya omor sidi. Abo rwdi, abo kaisa rwdi. Ikhor kaisa no tokhle. Oh. Kai kainwi no. Kai iko bo kaisa rwsidi. Do, do, do. Abo paper rwdi ta. Do sasa maila. Thu, em sini. Mukhar ba kala kam kha no. Hera, hera thago. Bithi rok kele kwrwi nya ble. Bithi tongo. Ahe. Sar tong humla sa. Sar tong humla. I koyang mane sa. En ma sabra sa bithi kwrang hwnwi. Dadu ni ama paper chaklak. Chak chak nai ta. Chaya ga ang baki talang la sangai tabo. Paper kotor nangmani. Paper kotor khoita. Sai kya? Paisimo kaisa barokno apni khe dokhro. Da ko nai nai ta. E thago bo te 5 ni bagana rikha bwkha kaham no. Gai 45 taka kwlai na thago. 45 taka. E 45 taka ni bisi. Rang bangla tongni yago ki 50 taka rok phano. 50 taka de. Bangla le nangnai ang bo bang. Bangla nini tongmani 50 taka. Ehe, ni yago 50 taka tong. Totong naila. Ni mung tamo? Kaisa. Kaisa da? Kaisa da? Ha? Cha cha na chaya, lagi. Khe kotor nai ye, kotor kotor pair pen. Do. Ang aro dai phalika. Do, ang kani, amo hai kirsi thago. Jate kalaya mote khaita. E rang rok kalai tongma khe bal bal khe kodi. Ni mung tam se khamo? Kisa. Kisa. Popori? Popori kha? Bo class o? KG1. Oh. Hingke thaguni omo tinta hoita 45 taka wngkha. He? 50 taka narwk sini. 50 taka narwk di. Abo ang nono tai bar baki hamjagwi rikha tai 10 taka. Bisi. Kwlangno muchung phano ang bo kwlangwi maya la. Hingke tabuk no ano tei 50 taka bag khai rwsidi. Nono 100 rwkha bla. Lemsora ni gana sabo. ও, এটা ওই এদিকে ওই রাস্তা। 30 taka wngkha aro. Thagono nang tei 10 taka bisi rikha do. Hamjagwi. Hambai, hambai. Nwng bo ano chajagwi tei 5 taka kom khaimani bisingo ang nono tei 10 taka bisi rikha. Hello. Mwnai nwng manwi manwi chanda? 10 taka. Chokol paisa do. Da ko hwnkhe thago thangano. Hambai. Ai do nono bo hambai.